Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, адырраҭара аҭыжьымҭа ҿыц рзаҳгоит зусурала аԥсуа бызшәа аҿиара иацхраауа ауаа. Урҭ раԥшьгарақәа хра злоу акы акәны иҟоуп. Абызшәа аҵараҿы зегь раасҭа иманшәалоу аамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ахәыҷра. Ишьақәырӷәӷәоуп ахәыҷы дхәыҷнаҵы ҩбызшәак уимоу хԥагьы еициҵарц шилшо. Аду иаасҭа ахәыҷы еиҳа ирласны абызшәақәа шыгәникыло. Ари аус аҿы ицхыраагӡаны иҟоуп амультфильмқәа рыхәаԥшра. Амультфильм афырхацәа ирҳәо зегьы ахәыҷқәа ирласны ишьҭыркаауеит, анаҩс ирыцырҳәо иалагоит, ҿырҳәала ирҵоит, абасала маҷ-маҷ идырҭбаауеит рлексика. Асҭамыр Кәыҵниа изныкымкәа иаԥиҵахьеит аԥсышәала ицәажәо амультфильмқәеи амультфырхацәеи. Уажәыҵәҟьа иӡара игарц иҭахуп ҩышықәса инарзынаԥшуа аус здиулаз амультфильм ҿыц. Асҭамыр имультфильм Абрыскьыл ифырхаҵарақәа ирыцххоит. Ари аус дшазнеиз атәы ихаҭа иҳаиҳәоит. 2010 шықәса рзын акомикс ҭыҵхьан Абрыскьыл изкны, иааркьаҿны, лафны убри скомикс акәын иара, нас убри схы иархәан, усҟан амультипликациа снапы алакӡамызт, уи сыгәгьы иҭамызт уи аҩыза амультик сзааҵап ҳәа. Уажәы, нас, хәыҷы-хәыҷла амультипликациа снапы аналаск, исылшеит иара амультфильм аарԥшра, насгьы акомикс иаламызгьы асценариқәа рацәаны еиҭа иадгаланы, иаҳа инеиҵыхны, иаҳа алафқәа алаҵаны иахьынӡалшоз, аус адулан иааҳҵеит. Нас ушьҭа, нас, иҟоу жәбоит, ара макьанаӡа ауаа реизара ҟалаӡом, акарантин ахьыҟоу азыҳәан, хәыҷык ҳусқәа ҭышәынтәала ҳманшәалахар, аԥхьаҟа иаарласны аӡыргара ҳгәы иҭоуп. Аԥхьа иара иахьӡамызт Абрыскьыл ифырхаҵара, иара акомикс аҿы ҽакала ианын, нас иара мультфильм ааҵара саналага, сазхәыцуан, нас иара амультфильм иара ахатә закәанқәа амоуп, нас уажәы ашәҟәы уи ҽакуп, амультфильм уи ҽакуп. Сазхәыцит, нас Абрыскьыл ҳәа ахьӡ ауҭар, зегьы ус ргәы иаанагоит, Абрыскьыл иҭоурых шыҟаҵәҟьаз убыс иҟалоит, нас ауаа ҽакала иазхәыцыр ауеит, иаҳжьазшәа. Убри азыҳәан иара ифырхаҵарак хҭыск ганы, иаргьы хәыҷык иааихцәажәан дызусҭаз, дызҿыз, насгьы иара зегьы лафны иҟаҵоуп, иахьынӡалшо, нас уажәтәи, нас, ахәыҷқәа, нас, иаҳа иаднагалартә еиԥш, иахьынӡалшоз амузыка ҟаҳҵеит, иара зегьы, нас, аԥсуа цәахоуп, адекорациақәа ҳҳәозар, аперсонажқәа ҳҳәозар, иахьынӡалшоз зегьы убри ахәыҷқәа ианырбо, иаразнак ирдырп абри аԥсуа ишитәу еилыркаартә еиԥш убыс иҟоуп. Аус рацәахеит, абжьаганахьала аус, асахьақәа зегь ҭыхны, еиқәыршәаны, зегьы, нас, раскадровкақәа зегьы иӡбаны, иара акомикс аҿы ишыҟаҵәҟьаз еиԥш иузеигаӡомызт, амультфильм аҿы иара атәала иҟауҵа иԥсахтәхаз, хәыҷык ирԥсахтәхаз рацәахеит, иӡбатәхазгьы. Абжьаганахьала саннеи, уаагьы ауадаҩрақәа рацәаны ицәырҵит, избанзар ари иҟамыз ус уанаҿу, нас ҿыцны ицәгьоуп, уазхәыцроуп, аперсонажқәа рхаҿсахьақәа рыбжьы налозароуп. Нас кыраамҭа саҿнаҵы абри асахьатә аус адызуланаҵы анимациа зырҳәо раскадровкақәа, убусҟан сазхәыцуа салагеит, зыбжьы хасҵарыда. Нас аԥхьа, нас, сгәы иаанагоз ақьаад инысҵон, абри ибжьы еиҳа инаалап, уа иҟоуп, нас, ибааԥсу аперсонажқәа, нас, леишәа цәгьоу иҟоуп, хадаратә иҟоу аперсонажқәа. Абрыскьыл ибжьы хаиҵоит Бабасик Шакаиа ҳәа нас ирцырдыруа КВНщик, нас аиуморист. Насгьы сгәы иаанагеит, нас урҭ иаҳа алаф змоу ауаа, алаф мультик нас злоу иаҳа инаалап ҳәа. Насгьы мультфильм аҿы нас еицырдыруа артист Кьасоу Хагбагьы абжьы хеиҵеит. Уи нас дасу дара ирнаалақәоз абжьқәа, Анзор Адлеиба, уи анкьатәигьы амультфильмқәа рыбжьқәа хеиҵон. Сгәы иаанагеит, нас ауаҩы амультфильм закәу идыруеит, абжьхаҵашьа идыруеит, 20 шықәса абжьы хеимҵаӡацызт, 20 шықәса рышьҭахь ауаҩы аԥсуа мультфильм абжьы хеиҵар, уигьы даара краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уааи, усыхьӡа, улшозар! Сыҷкәын аиҳабы, нас, уи аиҵбы макьана дхәыҷӡоуп, аиҳабы, иара амультфильмгьы убра ролик абжьы хеиҵон. Са сгәанала, нас уа ахәыҷы ибжьы аҭахын, ахәыҷы, нас, иаргьы даара игәаԥхоит сызҿу асахьаҭыхра, нас иара ибоит, иаҳа иҭахын иаргьы абжьы хеиҵарц, иара актәи класс дҭоуп, аха нас илшоз ала дҳаргәаҟын, аха абжьы хеиҵеит, дгәырӷьаҵәа даан. Амультфильм зегь ҿырҳәала иҵахьеит. Амультфильм цәырҵаанӡа иара ашәагьы, амультфильм азыҳәан ашәагьы ӡбатәын, егьи, нас ус ирацәоуп иҟаҵоу аус, маҷӡам. Нас амультфильм 17 минуҭ ицоит, аха 17 минуҭ, ҩышықәса раԥхьа сызлагаз амультфильм уажәоуп саналга, нас уи ҩышықәса есымша ус адызуломызт, аха шықәсыки бжаки иаарыцқьан, аџьабаа агеит, аус адулатәхеит. Раԥхьатәи ас инеиҵыхны иҟасҵо мультфильмуп, исҭахын исылшоз зегьы убри аџьабаа адҵаны, нас абри сахьхәыртә еиԥш иаамларц азыҳәан. Абри изыҟасымҵеи, абри сацәымаашьакәа иахьынӡасылшоз зегьы сара, нас, сылшара уажәтәи нас ирацәаӡам, уи иара атехникагьы иаҭаху иаҳа иӷәӷәақәа аҭахуп, нас иаҭаху рацәоуп уи, аха абыржәы иахьатәи амш ала исылшоз ала, иҳалшоз ала, нас аус адаҳулт. Ахәыҷқәа, нас сара еиҭа изыдҳарбаз ауп, нас ахәыҷқәа даара агәахәара рыдыркылт, изныкымкәан иахәаԥшит, нас са игәасҭаз уи ауп, уаанӡагьы апроектқәа иҟасҵақәоз, нас амультфильм хәыҷқәагьы, нас Леон Инал ҳәа, нас асериалгьы иҟасҵоз, абри аԥсуа хәыҷқәа абри рцәа иалазар ҟалап, абри ирдыруеит, абри аԥсуара ишатәу, ԥсышәала ианцәажәогьы, иара амузыкагьы зегьы иаҳагьы ҩынтә-хынтә еиӷьны ибаны иахәаԥшуеит егьырҭ ибзиаӡоу мультфильмқәа реиҵкьысгьы. Насгьы иара ахәыҷқәа ацәажәашьа макьана имҵаӡац хәыҷы, убри иаҳа амультфильм дахәаԥшуеит егьырҭ реиҵкьыс, иаҳа иаҳауазар акәхап ари иан лыбызшәа, иаб ибызшәа, нас абри ианцәажәо, иҩны инеины ахәаԥшра иалагоит, интерес рымоуп. Са схәыҷы аиҳабы уи зныкымкәан дахәаԥшхьеит, игәы злаԥымҵәаз сыздырам, иаша шәасҳәап, уи уажәшьҭа иара амультфильмгьы нас уажәшьҭа иӡыргатәуп, ауаагьы идырбатәуп, ахәыҷқәагьы. Иаша уҳәаҵәҟьозар, изхәаԥшуа ҳәа акгьы ыҟаӡам, аԥсуа ҵас иаҵанакуа, аԥсуа, нас ҳа ҳкультура иаҵанакуа, уажәы зегьы адуцәа рзоуп зегь зыҟоу, ахәыҷқәа рзыҳәан акгьы ҳамаӡам. Убри сгәанала, сара шьоукы сарҳәоит, нас абас ҽа мультфильмк ҟауҵар абри, нас аҭоурых иазкны, сара сҳәеит, уигьы иҟаҵатәуп, зегь ҟаҵатәуп, иҟаҵатәым акгьы ыҟаӡам сҳәеит, аха ахәыҷқәа, са сгәанала, раԥхьаӡа макьана хықәкыс исымоу ахәыҷӡақәа инаркны, нас ашкол иҭоу, ахәыҷбаҳча иҭоу ахәыҷқәа, убурҭ ирзыҟаҵатәуп изхәаԥшыша, ҿырԥшыгас иргаша, Спайдермен, Бэтмен акәымкәан, Абрыскьыл, Нарҭ Сасрыҟәа иҟоуп еиҭа, иахьӡу Анҷа-Кәынҷа уҳәома, нас аперсонажқәа рацәоуп, аус адулатәуп, ахаҿсахьақәа аарԥштәуп. Аԥсуа бызшәа аҵаразы аонлайн-школ «Алаҽырбага» аԥҵаразы ахшыҩҵак изцәырҵит Инал Габлиа. Иазгәаҭатәуп аонлайн-ҵареи аонлайн-курсқәеи иахьа ҳазҭагылоу аамҭа акырӡа ишанаало. Акарантин иахҟьаны зегь рыҩнқәа рҽыҩнакны иантәаз, згәы ҿыӷьуаз ԥыҭҩык аинтернетла еиуеиԥшым абызшәақәа рҵара иалагеит. Ари аҩыза уаанӡагьы иҟалалон, аха уажәеиԥш амҽхак амамызт. Аԥсуа бызшәа аҵаразы аонлайн-школ «Алаҽырбага» даара азҿлымҳара амоуп еиҳарак иаԥсыуам, аԥсуа бызшәа аинтерес змоу ауаа рыбжьара. Еиҳа инарҭбааны атема далацәажәоит ашкол аԥҵаҩы Инал Габлиа. Апроект иахьӡуп аԥсуа бызшәа онлайн школ «Алашарбага». Иаԥҵоуп уажәшьҭа шықәсык инареиҳаны ҵуеит ҳалагеижьҭеи, сентиабр азы, сентиабр 18 рзы ҳалагеит, ҵыԥх. Ииашаны ишәҳәеит, гәыԥла аԥсуа бызшәа рҵара ҳаҿуп, ма аӡәаӡәала, уигьы ҳалшоит. Ҳарҵаҩцәа Амина Кәыҵниаԥҳаи Аза Шамԥҳаи роуп. Иҵегь ҳацхраауаз аҿар ауп. Адырраҭарақәа ҟаҳҵоит ҳсоциалтә медиа рзы, ҳсоциалтә даҟьақәа рзы, Instagram аҿы, Facebook аҿы иҳамоу. Уагьы ианаҳҵалоит аҭыжьымҭақәа, аԥсуа бызшәа изку, ҳәап, атема ҳаман, ақәрақәа изку. Аԥсуа бызшәаҿы ақәра, ауаҩы заҟа ихыҵуа, убри иаҵанакуа ажәа. Иаҳҳәап, абырг, уи дызусҭада, аҭакәажә, уи дызусҭада, ма аӡҟы, уи дызусҭада, убри иаанагоу ажәақәа, уигьы аҩыза аҭыжьымҭа ҳаман. Излеилыскааз ала, убри атемақәа ирызкны ароликқәагь ҭышәхуан. Ароликқәа ҭаҳхуан. Избанзар, акык-ҩбак даара илахҿыхны, иԥшӡаны иҭыхны избеит шәсоциалтә ҳақәа рҿы. Радица Шьаризан иҳацхраауан, ижәбарц шәылшоит адаҟьаҿы, уи даара атема, уи атема сара даара сазҿлымҳауп. Избахьеит Франциа ателехәаԥшраҿы уи аҩыза аҭыжьымҭақәа, француз бызшәа иадҳәало азҵаарақәа иаарышьҭуеит ателехәаԥшрахь, дара ртелехәаԥшрахь, нахь апрофессор аҭак ҟаиҵоит. Абри иаанаго, абри ажәа абантәи иааи, убри аҿырԥшыс изган, аԥсуа бызшәа азы убри аҩыза апроект ԥаҳҵеит, иахьӡуп «Издыруазар сҭахуп». Аурок шымҩаԥысуа шәсырбар сылшоит, иалаҳхит аплатформа Zoom. В языке, так же, как и в абхазском, по-моему, 64 буквы, так? Ари шәырҵаҩ лоуп. Ари ҳарҵаҩ лоуп, Амина. Иашоуп. И надеюсь, он похож на адыгский, который я... Рашид. Ну, да, меня зовут Рашид Скаляха, я из Майкопа, работаю в Москве программистом в банке. Вот абхазский язык очень интересен, хотел бы изучить. И надеюсь, он похож на адыгский, который я знаю, чтобы вот я мог быстрее начать общаться и читать. Инал, излеилыскаауа ала, еиҳарак абызшәа аҵарахьы, аԥсшәа аҵарахьы азҿлымҳара аазырԥшуа Аԥсны иқәнымхо зынӡа иаԥсыуаам роуп, иашоума? Иашаӡам, иҟоуп аԥсацәа, урҭгьы даара ирацәоуп, иҟоуп иаԥсыуаам, излажәбо ала, аӡәы Маикопынтәи дыҟоуп, Москва инхо, даҽаӡәы Казань дынхоит, даҽаӡәы Екатеринбург дынхоит, уажәы Крымынтәи аӡә дҳамоуп, даурысуп, Аԥсынра даара бзиа илбеит, ҩымз-хымз раԥхьа дааит. Убриаҟара ҳмилаҭ лгәаԥхеит, ҳбызшәагьы лҵарц азы убыс агәыбылра лкит, илҭаххеит, далагеит, насгьы иҟоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы зынӡаскгьы ҳазааигәам атәылақәа, Америка еиԥш. Убра дҳамоуп аҵаҩы, Кевин ихьӡуп, убри ҿырԥшыгас дҳамоуп, Аԥсынра ахаангьы дмааӡац. Аԥсынрагьы ахьыҟоу ҽеила издырӡом ҳәа соуп, избанзар ара ишаатәу, иахьынтәи аатәугьы макьана уаҩы амҩа дықәымлаӡац, аха ибахьеит, иаҳахьеит, ҳбызшәа аниаҳа, убыс игәаԥханы дҟалеит, ихала далагеит аҵара. Ихала дшалагаз, нас дашьҭалеит, иҟоума онлайн урокқәа ҳәа. Ибеит аинтернет аҿы убри аҩыза информациа, ишаарту убри аҩыза ашкол, дысзасит, исзаниҵеит, Инал, исҭахуп ҳәа. Џьашьаны исыман аԥхьа, избанзар ара дымиит, дмааӡеит, хаангьы дмааӡац, аха баша, ну, дазҿлымҳауп ҳәа избеит, аха далагоит, нас акы ижьып ҳәа саҟан, аха иахьа уажәраанӡагьы даҿуп, алҵшәагьы даара бзианы имоуп. Командаҿ иҟоу арҵаҩцәа рыӡбахәгьы маҷк ишәҳәахьеит, аха абри онлайн арҵара, абызшәа онлайн ауаа дырҵара, уи иара ахатә ԥҟарақәагьы амазар акәхап, убри ҷыдала ирҵозма дара, ишԥаҟоу абри азҵаара? Изакә ԥҟарақәа уи зыӡбахә шәҳәо? Уи, нас, ауаҩы дубаӡом, увараҿ дтәаӡам. Иамоума иара ахатә ԥҟарақәа, мамзаргьы егьырҭ аурокқәа, егьырҭ аҵаратә процессқәа иреиԥшума? Исҳәар сылшоит, иреиԥшуп, аха ишышәҳәаз ала, увара дтәаӡам, уҿаԥхьа дтәаӡам, убри хәыҷык ауадаҩрақәа ацзаргьы ауеит, аха уаназҿлымҳау, абызшәа уҵараны уҭаху, акгьы ԥырхагаӡам. Зегь раԥхьаӡа ауаҩы дубоит, авидео ҳамоуп, насгьы дуаҳауеит, азҵаарак имазар иааишьҭуеит иаразнак. Уи аимадара ушьҭа адунеи зегьы ирыбжьоуп, интернет ҳамоуп, убри атехнологиа ҳхы иаҳархәаны, иахьагьы ҭагылазаашьагьы шыҟоу жәдыруеит, авирус, коронавирус, адунеи зегьы шьҭа иацәшәоит, ҳаргьы убри хәыҷык ҳазхәыцроуп, исаҳахьеит аҵаратә министр аҿы ишалагахьоу убри аус, аҵаратә система убри дистанционно методикала алагара. Ҳаргьы иаҳҭахын, ираҳҳәахьеит, аиԥылара ҳаман, ираҳҳәахьеит убри аҩыза идеиа ишҳамоу, ацхыраара раҳҭар ҳҭахын, аха ЮНИСЕФ алшарақәа иамоу ала иалагоит ҳәа соуп, уи саҳаит, ҳаргьы излаҳалшо ала идҳарбоит ишаҟаҵатәу. Аԥхьаҟа иазԥхьагәаҭаны ишәымои? Аԥхьаҟа ҳгәы иҭоу, 10 сентиабр ҳахьӡар ҳалшоит Жәларбжьаратәи атехнологиа ҿыцқәа рколлеџь Аԥснытех аартра. Уи иазкуп атехнологиа ҿыцқәа, аинформациатә технологиақәа, афинанстә технологиақәа, абиотехнологиақәа, нас атуризм иазку аметодикақәа, асервис иазку. Раԥхьаӡа иалаҳхит аинформациатә технологиақәа, уигьы хықәкыс иҳамоу ҳҿар убри атехнологиақәа дырбара, идырҵара. Иаҳҳәап, абри аҩыза апрограмма аиҿкааразы ҳа ҳхала иҳалшарц азы. Даара иазҿлымҳауп иахьатәи аҿар, ашкол иалго, ашкол иҭоу, избанзар иахьатәи адунеи, ну, атехнологиақәа иазкуп, дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам, ателефон уҳәа, аинтернет уҳәа, акомпиутер уҳәа, убри аҩыза аколлеџь ааҳартыр ҳҭахуп, егьи шьҭа иҳалшоит, иаԥаҳҵеит Минюст аҿы рхаҭа аршаҳаҭга, иҳамоуп, шьҭа ҳалагоит официалла, убри аҩыза агәыԥ еизаҳгоит, изаҳауа зегьы-зегьы атехнологиа изыдҳәалоу ауаа, ааԥхьара рысҭоит, ишәҭахызар, шәҳавагыл, цхыраара ҳашәҭа, шәгәыԥ, ма арҵаҩыс, ма адизаинер иҳасабала, ма апрограммист иҳасабала. Уи атема, убри амаҭәарқәа шәазҿлымҳазар, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Са упроект са сахагылоуп, исывагылоу ауп, агәыԥ ҳамоуп. Абас ала иахьа ишәзеиҭаҳҳәеит аԥсуа бызшәа арҿиара иацхраауа ахатә аԥшьгарақәа акык-ҩбак ртәы. Иаҳҭахуп урҭ иреиԥшу еиҳагьы ирацәахар. Шәаргьы хра злоу уск шәаҿызар, уи атәы ҳзеиҭашәҳәар шәҭахызар, еснагь ҳазҿлымҳауп, иаашәыцҳала ҳредакциахь. Иахьазы абри иоуп, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәарахьынӡа.